give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way, so you can go kick rock. Berjumpa kembali dengan saya Kucinong. Oke teman-teman, kemarin ya ada ayam saya itu yang terkena rada ngorok ya. Itu mungkin karena faktor cuaca yang sedang tidak menentu ya. Dan kemarin itu sudah sempat saya obati sekitar 2 hari itu, alhamdulillah itu langsung sembuh ya. Oke, di sini saya akan sharing ya tentang apa saja obat herbal yang saya gunakan sehingga ayam saya yang kemarin ngorok 2 hari itu langsung sembuh ya. Oke, langsung saja kita sepil ya teman-teman. Dan untuk bahan-bahannya itu menggunakan daun pepaya, kemudian buah mengkudu ya seperti ini teman-teman. Bagusnya itu kalau yang udah matang ya. Terus bawang putih, kemudian apa ini namanya, gula merah, terus daun kelor ya teman-teman. Untuk daun kelornya itu apalagi kosong ya teman-teman, jadi kita tidak pakai ya karena di sini itu tidak ada ya teman-teman. Kemudian bahan-bahan ini semua nanti kita blender, kita jadikan satu dan bisa diloloskan ke ayamnya ya. Oke, dan nanti kita akan blender dulu ya, ntar hasilnya setelah blender nanti akan saya sebutkan ya teman-teman. Oke, kita blender dulu, let's go. Ini buah mengkudunya kita potong kecil-kecil ya. Nah, ini lumayan keras ini teman-teman. Kita masukkan nah, kemudian bawang putih ya teman-teman. Nah, untuk bawang putih ini secukupnya saja ya teman-teman, jangan terlalu banyak. Kita pakai 1,5 siung ya teman-teman. Kita ambil yang nah ini ya. Kemudian kita tambahkan daun pepaya. Nah, ini juga kita potong kecil-kecil ya. Ini banyak teman-teman, gratisan ini di kebun sangat banyak ya. Tinggal kita ambil saja, kita petik ya. Sangat mudah untuk mencari. Dan untuk daun kelor bisa kita tambahkan ya teman-teman, tapi di sini daun kelornya itu enggak ada ya teman-teman. Jadi kita tidak pakai ya. Kemudian gula merah ya. Gula merah ini sih cukupnya saja teman-teman. Gula merah. Nah, kemudian setelah ini ya seperti ini, nanti kita tambahkan air ya teman-teman, dan kemudian kita blender. Setelah kita blender, kemudian nanti kita saring dan bisa kita langsung loloskan ke si ayam yang sedang terkena ngorok. Oke teman-teman, langsung saja kita blender ya. Teman-teman, ini hasil dari pemblenderan tadi ya, bisa kita lihat tuh hijau ya teman-teman. Oke, kita saring ya. Baunya sangat harum sekali teman-teman ya. Mantap.
Oke, rupiah teman-teman. Nah ini udah jadi ya teman-teman. Tinggal kita tinggal kita sepatkan ya ke ayam kesayangan kita ya. Insya Allah 2 hari 3 hari itu ngorok langsung sembuh. Ini cara saya mengobati ayam yang sedang ngorok dengan cara racikan herbal. Cuma ini kurang tambahannya itu daun velor ya. Terima kasih ya, semoga bermanfaat dan mohon maaf apabila ada salah kata dan penyampaian kata dalam video ini. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Saya saja, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.